El día comienza muy temprano para Max. Sabe que para alcanzar los sueños, no hay que quedarse dormido. Pero antes de salir al campo, lo primero es lo más importante, cuidar de su hermana Mimi. Un pequeño gesto de amor hace la diferencia. Un desayuno rápido, un café bien cargado y a darle. Max sale con la frente en alto, listo para la jornada. En el campo no hay descanso, pero Max maneja su tractor con una sonrisa. Saluda siempre, que la humildad abre puertas. Mientras tanto, Mimi no se queda atrás. Ella es el motor del hogar, eligiendo lo mejor para la cena de hoy. Con mucha higiene y amor, Mimi prepara esa receta especial que tanto le gusta a su hermano. Huele delicioso. El sol ya se oculta y el cansancio pesa, pero Max sabe que cada gota de sudor vale la pena por su familia. Nada se compara con la paz de volver a casa. Un momento de unión entre hermanos para agradecer por el pan en la mesa. Max y Mimi nos enseñan que el trabajo y el amor siempre van de la mano. ¿Qué te pareció su historia hoy?